Pakénak. Dan dia pacang mampu dan pakénak. Gitu. Ragané tikeh sing misi, jadi ngayam iki. Neng, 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 oh. Tapi Banjar Sengguan Kawan paling hebat. Adi hebat? Karya Residana sedang dihadiri oleh presiden dan wakil presiden. Bapak sehat? Kencing lancar? Selamat tahun baru 2023. Ané koné nganten, ningali nganten. Gumi kaluwung nih. Aduh. Tahun baru di Denpasar kebakaran. Uni sore di Bangli méru pun. Ibi jumah tiangé mayat bunyel. Ih, kejadian-kejadian langka ya. Tiang sing ngerti kan tahun baru ini boksan kejadian. Akhir tahun kejadian banyak, awal tahun kejadian banyak. Niki yang iraga pertiwi sareng sami biar tidak terjadi hal-hal yang di luar nalar dan di luar keinginan iraga. Makanya sareng sami semoga titiang ring Sengguan Kawan ngelaksanayang yadnya gumanti aman, tentrem, rahayu jagaté niki. Nah, di Bali niki tengah, tengah sing kotak tengah Bali tuh. Makanya madan Bali, BALI, bat abun yu di sini sebenarnya papat, banten, adat, lelakuan, idep. Di Bali rahina numpuk biasa. Pidan Nyepi ketemu di Belanda. Sang Hyang Pasupati mendep-mendep tedun. Karena pas Nyepi. Ida medal secara diam-diam pakai masker, cuci tangan dan jaga jarak. Nyepi, pidan Saraswati ketemu Purnama Kedasa. Tengah. Kayang niki Galungan ketemu Buda Kliwon. Di Bali itu nak tengah-tengah. Di Bali sangkal nak antik-antik. Purnama ketemu Tilem. Rumah yang ini. Di Pura Puseh. Asal bapurnama, mangku tilem muput. Nah, orang bumi Bali. Yén raga nyatuang bumi sing telah penyatuang uling kangin ke kauh, uling kauh ke kangin. Kenapa Bali memiliki tradisi yang berbeda-beda? Karena manusia dilahirkan dengan bentuk dan watak berbeda, walaupun sama sebagai orang Bali dengan karakter budaya masing-masing. Lén. Kalau seruan, lén. Kaya Banjar kan dua, Pak. Dua payas, kopi di tengah, di belakang, sekep. Wong isi kursi di belakang. Percis cara ngantos mau vaksin. Iki mau payas, Pak. Nggih, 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 nggih. Nggih, Bos, ya, diko. Oh, lho. Iki ada yang pecalang sigap iki. Si keamanan. Iki, nggih, nggih, nggih. Tembok peteng, sing misi lampu di belakang. Ya, aku berpikir, tambah lagi ini salah. Tapi yang ngomongang gumi Gianyar, gumi luar biasa. Peken disulap, set, dadi pasar mewah. Hardi sulap, pet, pet. Apa kata lain itu, Bang? Sekamang jak tonyo itu. Gedé. Mula gumi Gianyar mula tengat sing kau dapat. Makanya raga dulu yang tumben. Makanya makan, singa sing nyamuk di belakang. Tumben perlu cuman mulih mungkin. Pak Mang Dano ternyata berpindah, kadang di Kemulan, ayo. Pak Mang aja, nih, kata itu. Mun itu di sana, tenang, ya. Antosan mau keluar, mau keluar, Pak Mang di sana, lumayan lah, gitu. Lumayan ini maksudnya si kawan pindah ke Mitis, gitu. Itu di sana. Iraga berpikir hidupnya jadi nasi kena bahan. Tekan dong. Ada yang makan, makan, makan. Argumen sombong kena. Di pada Edi kena makan. Oh. Cara nak mau kremasi di kota kami. Apa nih kayak main kita kena? Kok mobil mererot ané seduk itu bisa pingsan. Percis nang BPJS 200 meter lantaran dari apa nomor 25. Kira aku nomor 100, man. Pada saat itu betulah kan. Tapi inilah Bali yang indah, gara-gara céléng maguling, ya. Ramé alih. Kan di Bali itu apa tenget? Céléng tunu beneh berngayadan tenget. Oh. Uling di luar daerah, mobil mapapasan, jalan wok. Cupit. Wah, nak medahar di samping carik nongosin kedis, amat sombong kedisé di carik itu, tongosin di kebel. Nak Bali. Makanya Bali itu indah, Bali, BALI, abu itu di sini, sini beda papat, Banten, adat dengan wanita. Asal nu iraga di Bali, makanya itu Bali. Dengsap nganggon Banten, asal sing nganggon Banten berarti kita bukan agama Hindu Bali yang melestarikan tradisi dan budaya leluhur. Aku kayaknya yang Betara ini, makanya Betara ini berduweg-duweg zaman pidan, liu napi jadi duweg-duweg, ulian maca buku Mandar Moca. Wah, Tuhan ada di mana-mana. Tuh ya ada di mana-mana. Oyong di Badung, Kodaran di Puseh, udah main mulai sini Puseh di Badung, dia mati. Kodalan di Pura Dalem niki, mudah mulih-mulih di Denpasar, sing di Denpasar lagi di Pura Dalem mati. Artinya Tuhan ada di mana-mana, tapi di mana-mana selalu ada Tuhan. Tuhan tidak pernah meminta apa-apa, cuma manusia lah yang mengapak-apakan Tuhan hanya untuk sekedar ledak, gitu. Nyanyian bener, apalagi dulu terkenal, baru tuah, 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 purnane kebon, tuah, komporé meledak. Nah, ini lupa kembang api, meledak, komporé ngeblok. Makanya zaman ini hati-hati niki, tahun baru niki dibuat dengan luar biasa, peraturan hebat, pang iraga tetap eksis di Bali. Niki adalah sebuah proses merayakan tahun baru dengan yadnya, pang iraga mulat sarira, pang iraga éling kén Ida Betara, pang iraga éling kén leluhur. Oh, suksma. Makanya niki tiang ayah ngajak nyamuk, jelakul kompel. Oh, tuh ya. Terus kali ini nyeberang jalan, nunggu antrian BPJS, dipanggil langsung, panggil, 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 panggil. Mohon perhatian kepada saudara Tompel untuk bisa ke belakang panggung karena akan disuntik mati. Jadi pada jalan naik gitu. Nah, orang-orang. Nah, orang-orang sing kentuk kendangnya. Ini perutku yang begini saja sudah bingung aku bawanya. Udah hamil duluan ini. Adem Sari Cingkuk. Coca-Cola panggilan. Aman. Iya, iya. Ini lo. Oh. Sing ya paling ya. Sing ya tidak. Sing. Halo, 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 halo. Kawan dia lah, halo. Efek. Efek. Echo. Echo, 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 echo. Echo tulisannya bacanya echo. Tahu echo? Halo. Halo, halo, halo. Semeton ring Sengguan Kawan. Wah, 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 wah. Kabupaten Gianyar. Ya, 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 ya. Hardisila. Wah, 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 wah. Adik, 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 adik. Mengadang, mengadang. Semoga tidak ngantuk. Tuh, tuh. Ibu-ibu, bapak-bapak, karena musim liburan, anak-anak biarkan begadang. Ibu jangan marah-marah. Lah. Biarkan dia capek. Pek, pek. Ah. Lén-lén. Dia lén-lén. Oh, ah. Bungut sih udah jorok-jorok tuh ini. Udah. Kerawat nih. Bakal jadi luar biasa, raga mati cuci ngalih banjar mopiah. Nih, nah, itu nih. Banjar, ini banjar kedua, banjar semua kawan, ya. Mun bila nak aturang, aturang ke tanahnya mulai ini, pang sing kena kosong, ini jero-jero, ini kalau ini bagian dari penghormatan. Ini gak enaknya balik banjar, itu gak enaknya balik, ini gak enaknya jalan, gak enaknya semua, tapi mati, mati, mana, gitu. Ada cang di dalam ini. Mai dari Bandung, yang ini dalam ini. Makanya dini bumi di badan banjar semua kawan ini luar biasa. Itu tinggal tongos luar biasa ini. Ini ada yang paling banjar Nusantara. Nusantara. Dari Kabang sampai Merauke. Ketika ini banjar sugih nih, banjar sing kuat hai. Hai ke lawang. Tapi balik lagi. Milah nih si tai lawang. Tapi banjar semua kawan paling hebat. Adi hebat. Karya Resigana yang dihadiri oleh presiden dan wakil presiden. Cak hebat. Pak. Dini ke tumben sangat picu cingale WC engsel paku. Apa engselnya? Cang itu nih, cang, ya, cang, cang, ini, cang. Engsel. Daripada cuma, Ci. Kunci sini sih, tepuk cap, aku mau pajak lengkong. Ini namanya, iya. Lo engsel. Daripada cuma, Ci, WC di banjar, Ci. Enggak. Batis engsel. Ini batis? Asal mencet, gini, gini, batis. Sing, sing engsel. Model, Ci, masih. Tapi luar biasa, ada awal masih ngomong. Di banjar sengah kawan ini, senawan. Dini sing ada tutur, ini tutur dini. Atau griya dini, awak itu masih ngomong. Oh, griya. Sastra dini dong sih. Dini mau apa sastra? Genah lontar dini, ada awak masih ngomong. Begitu masalahnya apa? Pejabat liu dini. Ini ada di tutur cuma, ini ada tutur tu, weh. Cuma ini ada tutur cuma, ini abang ini ada tutur tu. Iya, tuturin cuma anak makarya sing ada. Nyang pura prakat, pura banjir, anyut. Ini bahkan tutur betara canging, usut di punya ini. Di pasir, seramone nganu, satu benda tu anyut. Betara ini, ternyata susun di pantai, aku di sini, dah. Ini namanya, entah siapa yang salah. Ku tak tahu. Parah. Ada rajin bagian ngomong. Dika sing ngomong kéné luwih ngene madan di banjar Senguan Mangawang iki. Senguan Mangawang. Iya, krama dini Déwa Ratu sugih-sugih, penyanggra dengan di. Mara kali ini berjalan, Bapak, terus, Pak, itu hormat. Satu begino jak neneng berjalan nyanggra, ada nyemak pas, ada nyemak pajang, ada nyemak bagian sana, ada kata ada. Paman, kan? Mungkin tuh nyanggra, mara kali ini melinggih, man, mengedap, man, telepon. Man jajau, man nasi lengkap, sing terjemah di kamar, telung jam negak nganjeng sing ada, jajau sing ada. Si metakon, nah, ini krama jak kuda, jumahnya jak kuda. Tidak boleh jumahnya. Ini ratusan krama jumah jak 35, mangku pepicu. Sekan gong 16, sisane serati. Ping dua tuh butuh. Ini rumah. Si metakon aja malu. Ini krama ratusan tuh. Mau macam isi butuh, ruang aku tuh, ini rancangan yuk. Si metakon tidak ngomongin jangan. Oh. Nah, kalau raja penyanggra luar biasa hebat ini, coy. Baca ini. Lingah, ini lingah, ini lingah, tongos kembali lingah. Khusus. Bayangkan lah. Itu khusus Ida Betara. Itu bagian Ida Betara. Betara ini. Gong itu gong mesimpan. Dewa itu Dewi ini. Ini Ida Betara ini. Makanya ini hebat penyanggra dekorasi, coy. Woi. Tinggal lagi ini. Cara dekorasi juga rencana cara ngarang rumah itu. Jadi dekorasi ya, ya maka dekorasi ya berarti cara ngarang buang. Ini kayaknya kayu lah. Ada orang lupa semua kalau mau nganter orang nantinya. Apa? Orang nanti rumah mau nganter beli dia. Masa? Covid 2 tahun cang ngelah rangda di Bengkulu gedé. Hah? Mamantra di dia. Mantra ingat. Mara Pak mangku ke gedong kan ini pas bukan tilem kenyang kan kalau merana negara dunang kan mara Pak mara kalau wah mara kan itu mantra itu malu malu-malu rangda nangkep. Mara mungkin tabuan di sini. Nah, kalau gitu hebat, ini penyanggra luar biasa, dekorasi hebat. Wah. Ada untuk memadang banyak semua kawan ini luar biasa. Tepuk tangan untuk Ricky. Eh, punya sih. Iya, jangan lupa kita main, coy. Jelas, demen. Ingat. Mau bayar. Wah, penyanyi mau sih. Demen ngigel main. Coba di macam ngigel. Ngigel cepat. Ah, wah, repot lah. Ini cuma dia sendiri bayar aja dong. Salingan mayar. Setiap ngigel mau lihat pesuam. SMA. Salingan mayar, Ci, pemodalan banten yang nganggo. Waduh, Ci, bon aja 35 KK. Mangku aja pitu luputan. Yén ada nak, misal betul sesuatu yang kerauh, kan, Bang? Bang, di jalan sadar, yang turun. Ah, coba ini ada pun kawan, wah, coba depan kita minyak tuh bangun. Oh, gitu? Enak banget tuh. Jadi, ada pun kerauh gitu. Nah, lolo, jadi betul sesuatu pas yang kerauh. Wah, sing pada kerauh, ulung mau pada, ini ya, aduh, aduh. Lu masih mending? Iya. Bukan film tentang nang lu merano. Hah? Mara dedunang Betara uli di gedong. Sareng sami mangkin tejang sareng-sareng ngrasidi Betara pada gedong. Wah, waduh, jamu. Udah ngidam ya. Lipi, lipi, langsung kene. Cek, cek. Ada Betara takut ke lipi. Makanya jangan jadi yang berkembang zaman. Makanya lagu harus tetap. Makanya apa tujuan nama yadnya? Apa? Banyak seimbang hidupnya. Anggalan orang vertikal, vertikal, horizontal, kéngkén raga madan vertikal, ingat raga macaru. Makanya gamelan pun simbol manusia, simbol banten, simbol. Tidak punya orang di simbol. Lu simbol celung nyuci vertikal, horizontal, bedén, tengah, dhuwur. Apa gitu? Bedén, yén di banten, bedén caru. Apa bentuknya? Oh, segitiga. Segitiga apa? Makanya sanggah caru, sanggah cucuk, segitiga. Oh, segitiga? Segitiga, yén gamelan, kecek. Oh, kecek. Si segitiga, dia segitiga nih. Iya. Kecek itu dulu ke dawang nala. Oh, simbol segitiga? Simbol segitiga. Dan kok kecek mesti pecel lele. Dulu mesti pecel lele. Mungkin ayam taliwang. No, nih. Mana ya, no? Yén di manusia segitiga, bedén. Tadi bedén? Ini pondasi awal cawat ini. Oh, cawat segitiga. Makanya tongos mulang pegelem dan pedagingan ini. Oke. Oh, ini, iya, di Banten nih. Yén di Banten, menék, ada segi empat. Segi empat, ya kan? Langkah. Oh, tengah-tengah, ceper. Ceper. Banten ayaban. Iya, di gamelan. Di gamelan gangsa. Tadi gangsa. Gedé menék pun nengkep ke samping vertikal, horizontal, tapak dada, makanya ada gangsa tuh rasa lah. Oh, di tengah. Nah, iya di manusia, ini baju. Oh, iya, manusia, ya. Baju melepat, nah, kalau tidak ini nak dua-dua, tidak nak lolo, tidak nak. Istri-istri pasti ini kotak ini. Iya, anggaran nak beda tuh di ini misi angkén. Si angkén. Tengah anak angkén, jadi nasi nu angkén, BH angkén. BH angkén. Isi segitiga, nih. Nih, terus segitiga. Iraga dadi mangku maru mut lu ngasuh putus di mana? Yén sing polih pocol. Yén polih sesana, polih sing dadi. Tapi dia bukan cuma lukat, kita. Kalau gede sepangku, atau dia ke samping, terus dia gede, kalau mangku, basah, no. Pak, udah kan tadi. Pang 16, di sini. Empat, segitiga, menék. Tuh, pada segi empat, yang bundar, eh? Yang di Banten apa? Di Banten, Banten dhuwur. Apa, no? Daksina. Oh, daksina. Soroh punten di sini. Maksudnya, ya? Nyuh. Nyuh. Dikit. Pangi. Pangi. Aluk. Pis bolong. Harus. Oh, ya, nah, jadi kan daksina, nah, pis mestinya, saya pis bolong. Harus pis bolong. Tadi gitu? Harus tuh, karena simbol windu. Windu. Oh, tapi pis bolong ini apa sih? Makanya di lemon itu beda seng-seng ini. Maksudnya, ya? Seng, bahannya tuh. Coba panca datu, ngomong dasar nih. Lekad di lemon itu mau panca datu, dasar. Makanya sudah dia mau pis kertas. Masa nih? Ngintung ngopi kertas pas ngayabang, bagus dadi mangku pis kertas, jangan itu kena dupa langsung hilang kertas. Ini yang sih ngayabang pis bolong, Pak. Oh, pis bolong di daksina nih, di ayabang ini kadang-kadang misi pis kertas. Tapi nah, tergantung masih kuda sarene gitu. Maksudnya ya? Nah, yén dagang ngayabang ke rumah di kampung di Tabanan, nah, paling cenik sarene panak liak. Apa panak liak? Ratna Mangali. Oh, Ratna Mangali. Misalnya Ratna Mangali, sari daksina ini ngayabang cereng nang ngereh. Enggak. Tapi gitu kan? Lima kali itu masih kos mantra, Bu. Bener, bener, bener. Yang bener, bener, soroh di Bali. Soroh di Bali apa? Wangsel. Wangsel? Wangsel. Biasa yén bawang asa. Wah. Wah. Di wong lagi gedé. Neked bawang asa, neked di wong. Ini banyak wong gedé. Kanangka. Apa? Kat. Oh, sing ada di wong gedé. Iya, ada. Apa? Munyin barong. Apa? Oh iya, satak ya kan? Munyin satak, klénék. Oh, udah barong sing aku klénék, Pak. Ini lima kali ya? Lima kali, amun klénék, klénék satu setengah jadi, Bro. Tapi seumur hidup aku nih sing lunas klénék. 1.495.000 ngangon. Cén anggon melipir, cén anggon mesuntik, cén anggon cicilan klénék. Sedok aku. Jadi bos satak kita kan dia lupa pesel. Wih, iya, jadi. Apa pesel selepang kertasé jit lu. Awan cuma misalnya ini bisnis tuh jit lu ya, Pak. Oke, itu sih. Harus bisi, Pak. Oh, orang om itu malah menit. Wah, satak tuh. Oh. Wih, lu juga baca nih. Keyboard ini sih. Oh, keyboard ya. Keyboard yang ini jalan nih. Ya, jing ayam ini dia nggak baca. Keyboard apa? Oh, men hidup lampuné cemara mati lampuné. Kayak keyboard, aku kayak klénék istirahat kok. Ini ke lampu mati, kocok ini ke lampu. Kalian mati kok. Yén sing kocok nyén lampu sing tawang pesu ya sing. Hah? Di rumah bisa di WC nak, anggo masih senter yang kipas kocok kok. Sing itu sing tawang itu pesu nih. Maksudnya? Kocok mana tuh? Lu kocok apa? Ini kocok, cuma aku sih lampu. Kocok, ah? Kocok, lumayan wanen-wanen. Ini wanen? Nang kocok, ya, kocok. Apa? Kocok, ini kocok, ya. Ini sih mau wanen, ini mau biasa, ini jago, tuh. Udah, yang sana ini, Bang. Oh. Oh. Oke, nyapa gua? Satak. Pangkasa muput lunas kene. Oh, mohon izin. Adi kok misi bajrong sing kaya apa? Isi dang dupone wis mengkelong mantu nyenamat dupo satak. Oh, isi ada dupo. Adi kan kedap gitu. Aduh, nak nyantet saya sing tawang. Ini mesti hilang, isul mantu hilang. Repot urusannya nak realita ini berpikir. Sing keto sari jadi sing dadi barang hitung sesari kawan di. Iraga lu sing hitung sesari. Bener. Keramonnya harus ngerti lah. Maksudnya dia? Makulin beteko si malu, mulai si duri, masa sari duang kase, BPJS sing lah, gelem cepok kremasi lah. Sing keto raga dadi urusan Eko Jati sing dadi hitung di badan sesari. Eko Jati sing. Eh, sing dadi hitung sesari. Sing dadi mula gitu, Mas. Namanya tuh. Begitu, ciri di mangkok ini udah bang sarinya. Wih, di ini lain. Oh, kan begitu. Eko Jati sastrane sing ngitung sesari, tapi bahasanya nak ngitung. Maksudnya ini kan? Bila aku kalau mau memiliki orang suci, mari kita sucikan orang yang kita sucikan. Ya, iraga nih merang nak orang suci, iraga ngelah orang yang ember. Yang mau mampu tuh berat bukan? Ini berat. Raus malu. Oh. Budal sendiri. Budal sendiri. Ngencet sih tadi, coba aja nak ngerejang, so ngerejang tadi ngencet. Oh, mangko ngencet. Oh, ngencet ini bisa pada mah. Di barak muanya tuh. Dadan rumah aja yang gitu, nah. Nggih. Itu, Bu. Tapi nak sing aja ngencet. Nggih. Nah, ada kak kejor dan, ya. Nah, kak mampu kejor. Berdua. Berdua? Eh, sing kan mau celana. Mangku bidan ada sing kan. Tadi gitu. Bidan mangku tuh mencelana sing ngebrongkos sing. Maksudnya kayak? Dene anak simbol keluwung pertiwi, dhuwur simbol keluwung geni, mapan ini simbol baru. Hah? Sepintu keluar masuknya siwa yang sekolah dadi siwa sekala selinggih, sing dadi nekep siwa baru. Wah, kalau tidak Oh, makanya masalah biasa kadang-kadang megaman aku. Oh iya, iya, terlalu, terlalu sih. Terlalu sih. Wih, kak, gitu, kemudian sebenarnya jadi pas mengayap aja rumah sana ada 2 bulan. Hah? Linggih ini pas di dhuwur pelanggan. Iya. Pelanggan ini tiga sing misi. Jadi ngayap itu. Neng, oh, gitu pun agak. Kan berpikir lagi, kan kanggo nampi. Siap apa nih? Siap, siap. Imam kan siap. Niki kanggo sing, sing, siap. Terus, siap, siap. Bingung aja siap. Niki siap, niki sing. Terus, ternyata beden pelanggan siap. Berarti ulih bumi blimbing kanggo foto. Kami rumah kami ada 14 mangku. Hah? Kami rumah kami 14 mangku. Sing komplain luput sing kan. Tadi gitu. Pemaben, semua kan. 14 mangku maben. Banyak kali itu kenapa lagu jati. Apa? Bukan karena raga mangku sing, pang sing mani pejabat teko 16 nyidang ngediang Bleganjur, mangku lambat teko dengkik kau. Wow, kenalin kau. Pon ini pemuda ramai maro mangku teko. Lén nak ba kenjel, lén ba wastra sing dén maganti. Orang mangku dekil, pelih pada kedas, mabusana, meliu, mabubung, orang berlenteng. Yan ba daki orang kumel. Rumah cangé ada mangku caru ya orang. Ada mangku caru? Nak bola baju besi, baju berumur warnanya. Orang kesukapan pang sing iraga tember, iraga kelawan suci pang seken. Makelo mantra, gede mantra, gede jadi kengkeng carane, anu wangiang, fungsikan beliau sesuai dengan fungsi, berikan juga hak dan kewajiban beliau sebagai penuntun krama banjar. Makanya kita patut Ini cuma pesu. Kak mangku. Mangku dia. Mangku kan ke sana. Mangku. Mangku ngejor. Angker-angker. Sing melana. Tapi nawang ki. Apa buktiné botol beli-beli? Mangker-angker. Sakit. Pak Mangku. Hau. Yang sama celana, eh? Hau. Motor lagi sama celana. Sing punya aku nih, kan? Dia tahu orang itu punya celana. Iya. Kadang-kadang sing demen sama celana. Ada sih. Iya, ini celana sing demen nganggo. Oh, gitu? Hau. Nah, Pak Mangku, jangan bilang gitu. Itu masalah sih, kan? Saya nggak ada masalah. Jangan, jangan rungu ya, ada, ada. Saya rungu. Man. Enggak ada, nih. Dia ada kena si ngomong, dia besuk. Dia suruh dia besuk. Saya nggak ada, nih, bisa. Kemudian dia besuk main. Nah, liu, ini biji bola, biji bola. Bisa, ini terus. Mau udah besuk, dia kencang, kencang, ke WC itu. Oh, oh. Saya dapat paku nih, kira, kira, kira. Anjir, Mas. Hah? Saya polisi, saya, saya, saya. Apa? Pak, kan di luar. Menyedekah PKK nih, ha? Ayo, kita mau makan, makan. Pak, Pak, ini buka. Apa mau sedap nih, Bu, katanya. Apa mau sedap? WC, maksudnya. Oh, sih, di dalam WC. Ini buka, ini, Pak. Apa mau sedap nih, katanya. Ini ada dulu, katanya. Ini barang-barang ini, katanya. Sini, katanya. Ada sini, ya? Karena Ada sing kencang kan. Nah, itu ada, ada sebenarnya. Kok bar ngomong, ngerti, saya ngomong. Oh, tapi sih ngerti. Apa kita sih ngomong? Kita apa sebelah jurusan? Nah, orang ngomong yang ngaku gejor, kemudian ngomong. Iya. Oh, ya, ngomong gejor. Duka kakian mangku ini. Iya. Kakian mangku. Iya. Kakian mangku. Iya. Terus saya kakian mangku. Iya tuh. Mangku kakian. Mangku belajar ini biasa ya. Busan piring kan itu. Iya. Mungkin enak. Dan tidak kakian mangku dan pak enak. Gitu. Nah. Mungkin. Kakian mangku biasa. Enak. Tuh. Kalau saya sedang Sing, udah, ampun, kakian. Itu lagi mangku. Bener, pentingnya apa? Sing mangku penting, kakian mangku. Bener, maksud sing ngomong itu apa? Tujuan sing ngomong apa? Sing injek, injek ke pura yang tangkil, arah itu. Bener, kemudian. Sing itu lagi mangku. Bener kan kayak gini, sing? Bener, itu. Kan mencong. Saya ngerti. Apa masalah ya sebenarnya? Saya ngerti, Ci, sing ngerti masih. Ngelah jadi bal gini nyem, nyem tuh. Nyem, nyem. Ci. Tapi mana, Kak? Hah? Berarti ngerti yang tidak. Tapi. Berarti cuma lu yang nyem. Sing jelas apa arti? Lagi. Pragina liu dini. Kenapa, Kak? Wih, tahu aja Pragina liu dini. Tinggal ada banci naik. Ibu mau tinggal Pragina ini, ganti. Iya. Yang betul. Iya, ada tahu aja ini. Lagi ini ada orang, kan? Iya. Pragina listrik. Orang ada. Iya. Ada listrik, kan? Apa? Apa lah, kan? Apa, apa lah, kan? Bal. Tas itu. Kustur. Kustur. Kusman. Nah. Kusde, bro. Nah, salah. Tawang siapa? Nah, ini, ini. Apa ras itu? Gus kakian mangku. Oh, ini sih itu masalah. Itu masalah. Kakian mangku, aku masalah. Ya, sampai saut itu. Hei, kalau kaki, bumi seni, bumi dia. sekrup anggon ngunci WC. Oké, kenapa becak? Ganti, ganti, nah. Ganti, ganti, nah. Apa aja kamu mampu? Hei, kalau boleh. Nah, nah. Kami pecah megang. Saya udah kipas ini. Matur kusumo. Matur kusumo. Suksema. Hah? Suksema. Kusama? Suksema. Sema? Suksema. Kusama? SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksema. Masuk SMA. Oh, atur pakéling titiang ring Ratu Ida Dané semeton sareng sami, sapasira menawi sané menemukan cedok ring kamar mandi. Eh, kadén ci lacur, ci bumi sebuah kadén ci. Cedok umum ci. Ngampura sing misi. Misi. Paling oleh cedok ke kacang mangkuk. Eh, lajeng mesti dadi jelema jadwal ni, kan? Sing kena mesti apa, mesti cang nyaman, ci cang kan oleh. Cang lagi anyar, ci uling ko, ci. Lajeng mesti dadi jelema. Ci nyaman, kan? Tau? Masa ci nyaman ya, ci? Ih, kéngkén maksud ci? 10 tahun lebih sampai jadi orang kita sing nyaman, kita tetap nyaman jadi. Aku nyaman di depan umum, nyaman. Maksud ci? Mau sing setia. Aja. Itu tuh sing setia orang dia lagi. Sekarang jauh apa tuh? Mau jauh. Pidan tahun 2020, cang covid 14 hari di rumah sakit. Benar ya? Sokir 2021, 10 hari di rumah sakit. Ci kok seminggu covid? Anti setia, seminggu udah. Ya. Setia dia, ya? Sing setia. Tidak sing setia, tapi. Komen ibu itu uling di Banyuwangi kan. Benar ya? Bapak aku sing nu. Benar? Bapak sopir sing nu. Bang? Bapak cang sing nu. Bapak ci kok nu. Eh, ilmu bangsat, ibu, eh. Gawat apa sih ngomong, nah? Gawat lama aja kayak bau. Nih, kalau mantau nih, ini benar itu. Tuh, sing masuk. Ini. Bapak anak semua masih balik. Benar. Bapak semua masih balik. Benar. Bapak anak juga masih balik. Betawa, ya? Bapak cengkeh. Bapak ada sehat? Sehat. Sehat. Itu usul ada buah. Itu, nih. Ini masih yang lima. Yang sih bukan yang merasa, sih banding nyawa, yang sih tidak apa-apa. Bapak aja apa-apa. Yang sih tidak apa-apa, bapak aja apa-apa. Yang cang salah apa? Bapak aja apa-apa. Bapak aja apa-apa. Tahu. Yang cang salah apa? Ini yang tahu ini. Kan kurang cengkeh. Siap. Siapa lagi? Ini. Ini. Kuda dia. Ini kau terwujud tadi tuh dia apa gini kan? Nah, ini benar gitu. Iya. Benar setia. Itu benar setia. Iya. Ini benar setia. Setia itu. Ada pertama, ada Setiawati, ada Setiarini, dan Setiarini dan. Ada masih setia ternak. Toko pakan céléng di rumah. Ngomong sih. Ngomong setia. Apa? Oh, Setiawati ya. Usir kamu ya kayu. Balik ini, balik. Ini yang ini. Sira mondor aja. Cara tinggal radio ya. Iya. Ini dia tinggal kan. Yang penting pirang ya. Aja. Nah, lingsir. Nah, mulai yang sebut. Yang sing ada melingsir, ada tiada ibagi. Angkala sayang bagi anak nah lingsir. Aja. Iya, nah lingsir penting raga nyayang karena apa? Nah lingsir apa nih ngawin yang hidup yang makelo? Apa? Karena kasih sayang ada tipis. Angkala coba bisa melakukan yang pengajar yang ngoyor nggih, dia yang mumpung mejak ajeng nggih. Hah? Untuk istirahat, kono mati beda setiban, payu ben setiban. Iya. Iya nih. Oh, pada tadi kono. Iya. Kemarin si orang kono mati beda setiban, kono mati ya. Kono ini maksud maunya. Oh, kokana. Si kokana dia nih. Gitu nih. Maunya mati dan jadi gitu karena kasih sayang. Papan jang tuh kita cek apa ngajang jadi. Hah? Enten. Ya, saut. Tadi kita nih. Ulingin pulang. Saya maksudnya bahagia. Oke. Ini. Jod nyaman jadi bungut samlak terus yang lain. Ongkon nengok bapak aja. Iya. Di R3. Oh, iya, iya. Rong lu. Ci, lo ci panak nih. Dia cawe nih. Waduh, mewakili bapak. Iya. Bapak jago mewakili. Betul? Ciut, mana ada? Eh, pojok sih maksudnya. Bang ada mewakili besar. Bapak ada, kan? Bapak Cibu ada mewakili. Oh. Bapak Canggung mewakili, Bapak Yoko mewakili, Beli masih mewakili. Oh. Dari keluarga. Kak, dari. Oh, bawa, bawa. Oh, Kak Cici Hadidah aja rapat di Suadang Bogor. Aduh, dia mau. Ada orang Cipikut, aku udah rapat sudah dekat. Ci, ngomong. Ci. Sudah kajian. Kadang sudah dikaget, begitu-gitu. Nah, lu sudah di kan doang hidup lu mati. Si. Apa sih kelahiran? Dia bisa. Ini ada di dalam ruang lahir. Wah, le, ini paling sakti ya tuh. Ini ruang lahir, ale. Dokter. Saya ada di dalam. Di sini. Dia tidak ada di dalam. USG dokternya tanggal 5 Januari lahir. Oh. Hah? Ya. Bulan? Bulan Januari. Januari. Ini Januari tahun 2023. Jam? Jam siang ini. Detik ke kuda. Aduh, sing kawan. Menit ke kuda. Sing kawan. Second ke kuda. Sing kawan. Sing ada nang idang nentuan. Sing ada nang idang nentuan kelahiran. Oke, tahu. Dija nak Bali lahir. Dija. Di puskesmas, di rumah sakit. Bener. Mana sih dekat? Di rumah sakit? Oh, lu keren. Betul. Mana calonnya di bandara kan? Iya, Dok. Ah, bukan ukuran calon melahirkan aja ke rumah sakit, takonin dokter. Bagaimana istri saya, Dok? Kenapa? Isinya sudah keluar ketuban. Ketuban, ya. Wah, benar sih ya. Keluar air ketuban. Keluar sih air ketuban. Iya, pesawat ini mau keluar. Dah. Iya, nyom. Oh. Iya, nyom banyak juga. Hari-hari itu nyaman. Nah, kalau tahu yang mengenai skala nih. Itu pertama. Ah, itu kelahiran. Kedua. Jodoh. Ini ada di dalam tuan jodoh. Ada jodoh biu, jodoh. Jodoh. Kalau ada nang dasar tipan, tujuh tipan, 8 tahun kita nang dengan sekarang kan, deh. Ada di satu minggu langsung aneh, ada satu hari langsung aneh. Aja. Tuh, jodoh. Cuma siapa ada 20 tahun bareng-bareng tuh. Mesti nganten. Nganten. Tadi gitu. Ayo terus berguna, ada gitu sih. Maksud sih ngomong, kan? Nah, ngomong berguna ada itu nih. Benar ya, nak. Orang bareng biasa. Bener berguna. Sing, makanya sih aneh. Bener, nak? Nah, aneh sama berguna aja belum lagi. Oh, dia sih paksa sih nak nganten bisingnya. Sama berguna udah. Masa orang yang mampunya. Paksa sih. Masa berguna. Tadi sih langsung belum. Udah mulai tuni, kok belum? Jangan sing, kan? Sing lah, sing. Si marah lah. Bos, saya lagi kipas ya, Bos. Ini kan yang kipas. Oh, iya, oh, iya. Nah, ada vaksin tikus, ada. Nah, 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 sing, kan? Oh, ini nomor dua. Nomor dua. Nomor dua ada yang benar kematian. Kematian. Nah, kalau kematian. Kematian sing ngidang menentukan. Pipiné ajak ngodo buin maniné bisa mati. Dumiané ajak ngodo bisa buin anaké mati. Nah, kalau kematian nggak bisa ditentukan. Kalau dulu rumah sana. Iya. Ajak minum pidan masuk apa dan suur negara kasih. Mana itu? Suur Wangi itu ada di pura. Begitu ini ajak minum semua bersih. Udah langsung sirep, langsung mati. Wih. Aku ke rumah sakit periksa seger mati, seger mati, mau telepon ini keluarganya. Iya. Pakde, Wayan suba majalan. Tuh bang majalan, motor yang mateng. Sing mati ngomong sih masa Pakde mau mati gitu nih. Ané itu sing mati, sing mati Wayan mau mati. Mati Wayan, ada sing orang gitu. Maksudnya mau mati, no, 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 mending keluarga. Oh, mati. Oke, itu mau bersih di balé dangin, Hah? Di balé gedé. Oh. Oke, itu kalau bang ini mulih aja. Oh iya, Bang. Mayatnya mulih, pokoknya di jalan-jalan mungkin ada emput apa kéngkén yang bilang. Oh. Dulu itu ada. Saja. Lu ambulan nih. Ambulan cang maca berita, apa mana ya berita tuh? Masa? Satu unit ambulan ijazah. Ijazah. Jenazah. Jenazah nyemplung di sungai, sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Waduh, kita melemah. Begitu dekat rumah, onyong nih. Rumah bin men mobil-mobil ambulan di Mesir kan. Benar. Rumah Pakde, aduh gedé, adi kéné gedé langsung ngecok ke balé dangin. Mayat ditekuk, seluk kolong ini mutik makan. Berarti kan itu sakti dong. Sing kolong balé dangin. Sing kolong mayat, eh? Mayat mau mati udah gitu kolong mas. Makanya itu. Mati ampe-ampe yang rago itu. Bantu cara rago jadi ada di ini ada di Mataun Pura. Pensi. Iya. Pensi ngirim Tuan W. Tuan W. Pensi. Ini nak Cina, keturunan Cina, Dewa Ratu Belik nih. Oh, betul. Angkal jadi jadi sing mau bayar apa sih? Apa liburan saya bayar sih? Sing mau bayar apa? Sing. Angkal pinjam enahan nih. Mahal. Nih Tuan W lah. Jadi sing mau bayar. Nih. Ya, mungkin sedikit nih. Tidak, sedikit. Yang sedikit sing bakat. Tidak.